Hversu stór fuglinn sem situr í krónu Yggdrasils? Krónu Yggdrasils situr hann nafnlaus í örninn. Á milli augna hans situr haukurinn veðurfölnir. Thank you.
hefur fundið báðar rúnir Hagls, stormjötunsins sem ræður yfir skýjunum. Haltu áfram að kanna svæðið eða snúðu aftur í Ginnungagap. Heilsið þér Frigg, drottning Ásgarðs, gyðja fæðingar og visku. Rún Hagljáls, erfiðleika og glundroða. Thank you.
áunni þér hylli goðana. Öskur samferðamanna minna og óvinna hurfu á baki þrumugnýinn. Ég fann bragðið af mold og blóði. Fötin límdust við mig þar sem ég hljóp upp á óvinni mínum og gróf exi mín á bólakaf í hvern þann sem dyrðist að storka mér. Í gegnum storminn sá ég föður minn og dökkan skugga á bakvið hann. Ég hrópaði varnarorð á honum. En allt kom fyrir ekki. Faðir minn var myrtur. Ofsareiði heltók mig þegar ég sá bróður minn standa yfir föður okkar. Harmakvein mín skáru loftið þegar ég áttaði mig á svikum hans. Hefndin fylgdi skjótt á eftir er ég fórnaði lífi bróður míns til alföðursins. Ammunition.